Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tawabi'ut tabi'in, wa man ja'a min ba'di ghurril mayamin, amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Para rabu sadhâjâ sè samè molja'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. È abit dhimèn, manakala dhâggi' bâdâ totor sapa tèngka lako sakèrana dhâddhi songkan pangghâlina ka para rabu sadhâjâ, wa nakhussu bil khusus dâ' sadhâjâ para alim, para ulama, masyayikh syiban min abna'i syiban, adhhar bil udhhur bid dhuhur, wa ikbar min ahli khumul, ahli tasrif, ahli tamkin, sadhâjâ para wali bân pangèran. Kakalèrowanna pastè dhâri Al-Faqir, kasèpa'na kateppa'na mostè dhâri ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr, ponapa yang dapat kita paparkan nanti menjadi multimutum ataupun motivasi bagi kita sehingga kita tidak beranjak dari tempat ini. Dhâddhi manossa sè langkong saè ing dâlem totor sapa bi' tèngka lako. Amin, Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ sè samè molja'aghi sareng ajunan Allah Ta'ala, pojhi sokkor neng è arè lagghu' mangkèn kaulâ ajunan sadhâjâ èparèngè kasempadhân neng è tempat ka'dinto. Sè è kamma sobung tojjhuwân sami-sami kaulâ ajunan ngalowangaghi bâkto untuk ngaghâtèyaghi undangan keluarga besar Bapak Abdul Jamal Effendi, guna èpènta kaulâ bân panjhennengngan duwâ tor ikhlasa sè èkhusussaghi dâ' ka kompoy napa pottra kènto. Sè khusussaghi untuk keturunanna sè èsalamettè neng è arè mangkèn, kèto Muhammad Efik Daniar Susanto. Dalam rangka sunnatan, besar harapan dari Sohibul Hajah, duwâ tor ikhlas kaulâ ajunan, samalar mandhâr seirama semisi bân semisi. Bân sakakarep Sohibul Bait malar mandhâr kalabân du'a bân bellès kaikhlasna ajunan sadhâjâ sami-sami menadahkan kedua belah tangan kita munajat dâ' ka ajunan Ghustè. Pottra sè èla salamettè èpadhâddhiyâ pottra soleh, kembhâng, wasilah, ghu'-lagghu' paghi' ngaollèyaghi maonana ajunan Allah Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Shalawat beserta salam ngèrèng atorraghi dâ' ka kebanggaan kita, junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè è kamma parlo kaulâ ajunan ngaonèngè, malar mandhâr ngartèya, bukan ta' kaulâ ajunan ta' onèng, sadhâjâ ommat muslim ngaonèngè. Bâdâna poton Adam, sabâdâna bân sabâdâna makhluk Allah Ta'ala kènto. Karena Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Patut kita bersyukur dâ' ka beliau, mon ta' karena beliau, kaulâ ajunan ta' bhâkal bâdâ wujud neng è bhumè alam kènto. Sesuai sè pon èdhâbuwâghi, "Khalaqtuka min nuri wa khalaqtul akwan min nurik." Engko', wahai kekasih engko' Muhammad, nyipta'aghi bâ'na rèya langsung dâri sang kakobâsaan. Bân engko' nyipta'aghi sabâdâna makhluk engko' dâri cahayana bân maksud neng kanto kakobâsaanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar mandhâr dengan kita bersolawat dâ' ka ajunan Ghustè, secerca, wa setetes dari sholawat kita dapat ghâgghâr sehingga dapat membasahi hati kita yang kering. Èngghâ dâri bâ'-abâ'ân sè ta' enga' dhâddhi orèng sè enga', sè ta' andi' sifat malo dhâddhi orèng sè andi' sifat malo. Dhâddhi orèng sè ta' pernah todus, ngaghungè sifat todus ka Pangèran, èparèngè sifat todus. Sehingga kaulâ bân panjhennengngan tidak menutup kedua kelopak mata, sami-sami kaulâ ajunan dalam keadaan ngèbâ iman, sami-sami husnul khotimah. Ajunan sadhâjâ sè hadir, sè pon ngalowangaghi bâkto sè berrâ' malar mandhâr èpadhâmmanga. Sè ngaghungè masalah malar mandhâr ceppet èpalastarèya masalana. Sè ngaghungè panyakè' malar mandhâr panyakè'na ajunan sadhâjâ èceppet èpabârâssa sareng ajunan Allah Ta'ala. Bân sabâdâna kaulâ ajunan ngaghungè hajatan duniyawiyah ukhrawiyah, malar mandhâr ijabah, waktu yang kita luangkan malar mandhâr èghântèya kalabân waktu sè langkong barokah. Amin, amin, Allahumma amin. Ala kulli niyatin shalihatin wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillah bi sirril Fatihah. Para rabu sadhâjâ sè sami èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentona kalau kita membahas napa kautamaan asbabil musabbab aponapa orèng ètènto khitan, maka bân sangat lanjhâng. Parlo kaulâ ajunan sadhâjâ para' kaulâ ngaonèngè, tidak usah diperlebar ataupun èparpanjang, jhâ' saongghuna orèng sonnat èko hokomma wajib ngaonèngè sadhâjâ sè kènto. Bahkan mangkèn tan-tarètan bâdâ neng è kawasan salah satu Meksiko, neng salah sèttong kawasan neng kènto kanca kateppa'an kan. Neng kassa' di satu dusun ataupun neng è kanto dusun, desa ca'na neng kanto. Di salah satu desa ada di kawasan Meksiko, neng è kanto tan-tarètan tidak diperwajibkan berkumpul seorang dengan seorang perempuan kecuali pon marè sonnat tan-tarètan. Awan apa orang-orang sennun kita pun juga mengetahui keutamaan. Jadi bukan serta-merta sonnat kènto bâdâ, namun ada dampak positif. Ajunan Ghustè Allah Ta'ala ta' parèng sèttong parkara kecuali ada dampak positifnya. Dan juga ajunan Ghustè Allah Ta'ala ta' melarang sèttong parkara kecuali ada dampak negatifnya, tan-tarètan. Kènto. Para rabu sadhâjâ sè sami èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Ta'ala. Tantona, apabila kita membahas ing dâlem ponapa salameddhân, salameddhân ponapa saos, makabin, ataupun kalimatul bina, ataupun sonnatan, mèlang arè. Kènto manabi kita mengkaji secara konkret, tan-tarètan, besar harapanna sabâdâna kaulâ ajunan kènto apabila sudah dianugerahi berupa sèttong katoronan, ngaghungna katoronan sè dapat mampu meneruskan, menginginkan kita berupa generasi yang dapat melanjutkan visi dan misi kita. Alias kènto lebbi ghâmpangnga tan-tarètan blak-blakan ghi kènto terro ngaghungna katoronan sè majembhâr. Bân jhâ' loppa tan-tarètan kaulâ ajunan sadhâjâ serrèng kaulâ maparraghi manabi pribadina Al-Faqir èparèngè kasempatan sareng Allah Ta'ala. Pajhubâ'in sèttong rèng seppo, tan-tarètan. Pata' leburin, pacalemmerrin, namong kabhârengngan neng kènto ngaghungè katoronan sè sèpa' tanoro' sèpa'. Pajhubâ'in rèng seppo pon. Pata' mapanè ampon. Istilah kata on-no'on calemmer rèng seppo sè èngghâ satu desa, bahkan satu kecamatan, bahkan satu desa, satu kota pun terkenal ing dâlem totor sapa, ta' mapan, ta' sèpa'. Tapè kabhârengngan ngaollèghi èdhi dâri ajunan Allah Ta'ala, ngaghungè katoronan sè sèpa', tanoro' sèpa'. Aponapa? Survei membuktikan. Kaulâ ngaghungè kanca neng è Malang dhimèn bâkto ngabdi, tan-tarètan. Kanca ghulâ neng è Dinoyo kènto on-no'on, tan-tarètan, saporana sè ta' mangghi bâtes. Ngaghungè rèng seppo ta' saè. Èngghi, ta' saè. Bahkan nèka tingkah lakunya melebihi ana'en. Ana'en bâkto ghuru kelas 2 MTS, satu leting dengan kita. Sampè' abâ'na dhibi' tan-tarètan kènto mondhuk. "La apa awakmu mondhuk, Lè? Ghâ' ono ghunana. Wis jhâ' nus kerja-kerja morip teng dhunnya. Oh, sa'mènè waè." Jadi, ca'na ngoca'na, "Ghâ' mondhuk apa? Tadâ' ghunana, tadâ' manfaatta. Odi' sè nga' rèya bhâi, Lè. Nè'matè odi' neng dhunnya." "Èngghi, Mbah, èngghi, Pak, dâlem." Kebetulan seirama mempunyai keturunan yang dapat membanggakan, dapat mencetuskan berupa mahakarya, istilah kata nyulap dari perkara sè jhubâ' èsulap dhâddhi mapan. Allahumma shalli ala Muhammad. Lekkas carètana tan-tarètan kènto rèng seppo detik-detik tinggal omor karena calemmer rèng seppo tan-tarètan, jhubâ'na rèng seppo, orèng sè nyalayan ini ta' endâ'. Ta' endâ', ten. Survei membuktikan kalau saya tidak akan cerita apa, mau cuman dengar-mendengar saya yang lihat. Istilah kata, apa yang saya dapat lihat dan saya dengar baru saya ceritakan. Lekkas carètana para rabu sadhâjâ, ta' osa dhâgghâr istilah kata kancana bâlâ tangghâna. Dhu popona ta' kendhâ' amandi'in, tan. Cèlmer polana. Keluargana menyadari atas tingkah lakona, ya, cè' sè dâ' iyâ la. Ya, mon andi' pèssè 320, ya ollè Innova. Ya, tingkah lako sè sepadan dia akan dapatkan. Sehingga Allah Ta'ala mempermalukan sèttong orèng towa, saèngghâ ta' osa bâlâ tangghâ, kanca dhibi'â, dhu popo ta' kendhâ' mandi'in. Lekkas carètana, ana' nèka nangès. Dâ' palèman dâri pondhuk nangès, ngabâssaghi rèng towana apes. Mangkana papènter, tan-tarètan. Dhâddhi, kecca' kecceng, leppè' nèka leppè', kecca' kecceng kodhu bâdâ neng rèng seppo, tan-tarètan. Jadi mulai kita dijadikan orang-orang mengerti, abâ' karo lang bhumè nèka sossa, neng akhèrat sossa polè. Kas carètana, tan-tarètan, nangès sè nyaman ana', coma dâ' iyâ sandheng towa. Nangès, nyamon pèra' bisa adu'aaghi Yasin bi' Fatihah, azam neng dâlem atèna. Engko' makè la rèng katoronan rèng ta' mapan, engko' makè la dipandang sebelah mata, engko' ajhânjhi, "Ya Allah, kaulâ terro dâpa'a ka ajunan, terro ngabdhiyâ ka ajunan, terro kennal ka ajunan, karna rèng seppo abdhina kènto nyè-nyè." Sapadan, Ghustè, karna jhâ' tingkah lakona rèng seppo ta' sèpa'. Lekkas carètana, tan-tarètan, begitu kelas 3 SMA, belajar multimutum, kuat, èngghâ maso' kelas 3, kurang 2 bulan keluar dâri kelas 3, apal Qur'an nèka na'-kana'. Sehingga guru kami tergerak, èngghâ èkèrèm beliau ke Maroko ambil S1. Guru ghulâ sè aparèng langsung, tan-tarètan. Lekkas carètana para rabu sadhâjâ sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Ta'ala. S1 ngambil neng è Maroko, S2 abâli langsung ka Mesir. Guru ghulâ ngaterraghi, tan-tarètan. S2. Anèka mon kasèpa'an, tan-tarètan. Hingga dâri S2 tersebut, para rabu sadhâjâ, biyasana cettus mon S3 baru ngaollèyaghi titel doktor, tan-tarètan. Dhâddhi ghulâ makè rèng dhisa onèng nè'-konè', tan-tarètan. Makè bâ'-jubâ' ghulâ rèng dhisa dâpa' ka Maroko. Èngghi, ka Poncan Spanyol, Spanyol Utara, ghulâ dâpa' neng è Kordoba, tan-tarètan. Lekkas carètana abâli para rabu sadhâjâ ka compo'. Kènto, tan-tarètan, karna istilah kata multum kebarokahan ilmu yang didapatkan. Alhamdulillah. Diangkat beliau ngajar dhâddhi dosen neng IAIN, sehingga beliau populer dengan tutur sapa tingkah laku, diondang gono gini ke sana ke sini. Èngghâ dhâddhi mangkèn, tan-tarètan, seorang alim besar di Malang. Beliau dari keturunan orèng sè ta' mapan. Beliau dari titisan orèng sè dipandang sebelah mata, namun katoronan teppa' sèpa' para rabu sadhâjâ sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Ta'ala. Èngghâ mangkèn ma' onèng panjhennengngan. Tempat yang ditempati orèng seppo dahulu kala dipandang sebelah mata, dahulu kala ta' èsennengngen orèng, mangkèn dhâddhi manggabah, tan-tarètan, èpadhâddhiyâghi masjid è sebellana kobhurân setiap arè, setiap malemma, santrè bân sobbhu Yasin bi' Fatihah penno, tan-tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Anèka. Kodhu kita, istilah kata punya, istilah kata memanage waktu kita, harus punya visi misi. Sajjhâ abâ' ta' mapan, sajjhâ abâ' ta' teppa'. Sè can ghellâ', tan-tarètan, kadangkala dengan putra kita akan mulia. Pajhubengngin, tan-tarètan. Pastè patateppa' ènḍhing teppo. Tapè katoronan ta' noro' sèpa'. Insyaallah ta' noro' ro'oma. Kadangkala kita sebagai bapak ataupun ibu, nèka tan-tarètan rogi du kalè, neng bhumè rogi, neng akhèrat rogi. Aponapa, tan-tarètan? Karena kita tidak èparèngè sèttong katoronan sè sèpa', sè teppa'. Ajhum, tan-tarètan. Pateppa' nyamana abâ', paro'omèn nyamana abâ'. Pasèpa'è nata kor sè katojhuna abâ', namong abâ' mon ta' seirama, ta' teppa', ta' èparèng katoronan soleh-soleha. Adhu, naudzubillah, tan-tarètan. Abâ' pon bhenteng tolang, sèyang èpadhâddhi malem, malem èpadhâddhi sèyang. Ta' kateppa'an bân ta' kasèpa'an ngaghungè katoronan. Apes, tan-tarètan. Sèyang èpadhâddhi malem abâ' demi kamoljâna ana', bân dâpa' neng akhèrat ta' kadhuluran. Pon nyata neng kaulâ ajunan. Mon terro kaulâ ajunan kènto tan-tarètan, ngaghungna katoronan sè sèpa' tor teppa'. Karena kita harus yakini, karena sadhâjâ katoronan kènto amanah neng ajunan Allah Ta'ala. Kadhângkala abâ' nèka ta' sèpa' ngaghungè katoronan sèpa' tenoro' sèpa'an. Kadhângkala kaulâ ajunan tan-tarètan ta' teppa', istilah kata ta' sèpa', ngaghungè katoronan sè sèpa' tenoro' sèpa'an tan-tarètan. Kabâlikna sakènto tan-tarètan. Neng ka'dinto besar harapan sè bâdâna rèng seppo. Tinggal kaulâ ajunan ma' ta' sèpa'. Tinggal kaulâ ajunan ma' ta' teppa'. Sè bâdâna taraf dâri orèng sè awam sampè' rèng alim, bilâ diberikan sèttong katoronan, besar harapan sèttong rèng seppo nèka tan-tarètan, terro katoronan yang dapat membanggakan dan mengharukan. Dâ' remma tan-tarètan. Mon kaulâ ajunan ngaghung terro ngaghungè katoronan sè sèpa' tor teppa', kenalkan mereka sedini mungkin dâ' ka aghâma. Kenalkan mereka sedini mungkin dâ' ka nabbhina. Kenalkan sedini mungkin dâ' ka Pangèranna. Sehingga dengan mereka-mereka mengenal kepada Allah Ta'ala dan Rasul-Nya sedini mungkin, akan tercetus bân akan tumbuh dewasa sèttong katoronan, sèttong popoto sè è kamma mempunyai sifat-sifat yang sangat baik. Rèya sè neng è kassa' tan-tarètan. Dhâddhi, sè neng è kassa' sedini mungkin tan-tarètan. Didik putra dan putri kita. Kenalkan mereka dâ' aghâma. Kenalkan dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga mereka mempunyai sifat malu. Malo tan-tarètan. Dahulu kala, neng è jhâman Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabat ghi' kènè' nèka pon ngaghungè sifat malo. Tatkala marra minal marrat, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, yamur, ajhâlân. Maneng kassa' bâdâ bâbinè'an tan-tarètan. Ajhâlân neng è lakè'an. Qala, fa amara, qala bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam an yamur bi ba'di ashabihi. Maka èpakon jhâlân Sayyidina Ali. Qala, fa khaffahi ala wajhihi waltafata ala yamini, waltafata ala yasir. Dhâddhi Sayyidina Ali nèka ghi' kènè' sobung ngajhâri tan-tarètan. Ajhâlân bâdâ bâbinè'an neng è kassa' tan-tarètan, begitu ajhâlân mongkor èpaksa sareng Rasulullah, "Ajhâlân bâ'na Ali." Begitu ajhâlân, maka Ali kènto ngadhep ka kacèr. Ètanya'aghi sareng sèttong sahabat, "Arapa Ali bân mongkor ka kacèr?" "Iyâ, karna dissa' bâdâ rèng binè' ko' todus sè ngabâs rèng binè'." Tumbuhkan nèka tan-tarètan sifat pada keturunan kita mempunyai sifat malu. Malo mon abâ' nèka tan-tarètan ta' sèpa' è dâlem totor sapa. Malo abâ' nèka pon ta' andi' ibâdâ sè sèpa'. Malo abâ' nèka mon ta' andi' sambungan ka Allah bi' Rasulullah. Malo bâ'-abâ'ân nèka tan-tarètan, mon ta' andi' reputasi ataupun keistimewaan bagi sèttong katoronan andi' sambungan ka Pangèran. Nah, sè sakèng nèka, sedini mungkin. Bân jhâ' lopot kaulâ ajunan sabâdâna bhâkal matè. Kendaraan konon katanya yang paling mewah kita pakai. Napa terakhir sè èangghuy tan-tarètan? Karandhâ ghâruwa. Katoju'ân sè palèng sèpa' jhekjhek abâ' tan-tarètan. Sobung sandhârân kan kalpo, bâ' kan kolpo, bâ' kan kapo. Rumah yang paling mewah kita akan kenakan kelak nanti. Sabâdâna ta' kiyaèna, ta' lorana. Sè andi' jabatan, ta' andi' jabatan, angko, angko. Tadâ' kangkon tan-tarètan. Preman, bilâ kaulâ ajunan roma, buk-buk sè mapan neng kassa', tana, tan-tarètan. Kalambhi yang paling mahal kita dahulu kala kenakan. Sobung, tan-tarètan. Sabâdâna dâri rato sampè' ra'yat jelata, bilâ pon tèbâ règhâ paèbu, tan-tarètan, sè èangghuy. Maka kaulâ bân panjhennengngan patut nyadarin, suatu saat kita akan kembali kepada Allah Ta'ala. Ponapa sè bhâkal èghibâ? Mon ta' karna nèka, mon ta' karo nèka, sèttong katoronan. Dahulu kala neng ahdi Musa alaihissalam, bâdâ sèttong orèng sè è kamma tan-tarètan terkenal ta' mapan, ta' sèpa', ta' rapa' è dâlem ubudiyana ka Pangèran. Saèngghâ Nabi Allah Isa alaihissalam neng kassa' yamur. Sèttong mayyit kènto wat-towatan èbukbuk. Takkala abâli polè Isa alaihissalam, neng è kassa' para rabu sadhâjâ menemukan sèttong katoronan nèka, sèttong poton Adam kènto sudah terbebaskan. "Wa li ayyi syai'in qad faragta bi nafsik?" Arapa sèttong mayyit rè ma' bisa salamet? Setelah neng è kassa' tan-tarètan ètanya'aghi, "Fulan bin Fulan kènto ta' mapan orèng." Namun, istilah kata ngaghungè sèttong katoronan, yang mana katoronan kènto gemar mengamalkan amal kebajikan. Kènto para rabu sadhâjâ. Ponapa polè sè èarapa kaulâ ajunan mon ta' katoronan? Ponapa polè kaulâ ajunan bilâ pon istilah kata dâpa' ka kobhurân mon ta' duwâ' parkara? Ya imma kaulâ ajunan sadhâjâ dhâbuna Kanjeng Nabi, sabâdâna amal ibâdâ poton Adam bhâkal èlang, kacuali tello parkara. Sala sèttongnga tan-tarètan, waladun saleh yad'u lah. Sèttong katoronan yang dapat membanggakan, yang dapat mengangkat reputasi, yang dapat menjadi istilah kata wasilah bâ'-abâ'ân nojjhu ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sadhâjâ sè samè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Ta'ala. Kesimpulanna, kadangkala kita sebagai rèng seppo, bilâ ngaghungè katoronan, bhâkal sè pa'-rapa' manabi katoronan bâ'-abâ'ân teppa'. Kadangkala kita akan dipandang sebelah mata, bahkan kita dikucilkan apabila bâ'-abâ'ân tan-tarètan ta' ngaghungè katoronan sè sèpa' tor teppa'. Maka bagi kita sebagai orang tua yang mengerti, SDN-nya 50 ke atas, orèng sè kècca' bi' leppè'. Tan-tarètan, kaulâ ajunan sadhâjâ èparèngè aèng, bânnè soro èabâs, èpakon ngènom. Sakènto kèya tan-tarètan, tatkala kita dianugerahi berupa sèttong katoronan, bukan serta-merta kita dijadikan berupa tontonan, akan tetapi jadikanlah katoronan kènto berupa salah satu solusi ataupun berupa salah satu wasilah bâ'-abâ'ân ngaollèyaghi ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr para rabu sadhâjâ, kaulâ ajunan èparèngè katoronan-katoronan yang dapat meneruskan generasi kita, èparèngè katoronan-katoronan sè sèpa', sè teppa', sè rapa', ta' dus-nodusin bâ'-abâ'ân bilâ ngadhep ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè dengan katoronan bâ'-abâ'ân salamet dâri adzâb Allah Ta'ala, dengan katoronan bâ'-abâ'ân èpasamporna odi' neng akhèrat. Amin. Allahumma amin. Sakènto dâri kaulâ, manakala bâdâ totor sapa, sakèrana dhâddhi songkan pangghâlina ka para rabu sadhâjâ, khususan dâ' ka para alim, masyayikh, syiban min abna syiban, saporana sè ta' mangghi bâtes, bâdâ kasèpa'an, karapa'an, kateppa'an, malar mandhâr dhâddhiyâ motivasi bagi kita sehingga kita tidak beranjak menjadi orèng seppo, orèng seppo gigih bân ghetton memperjuangkan, mencetuskan berupa mahakarya katoronan yang dapat membanggakan. Amin, Allahumma amin. Amin, amin, Allahumma amin. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal mau'id ila ahli nihayah. Wa akhir ma da'ana anil hamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Demikian.